Baithalangso Higher Secondary School along Acharlia Somarato Pan Bicycle Kiron Pon. Nizangkari Banglong Baithalangso Higher Secondary School along Assam Government pen kepathik pipon Kacharlia Somara Pan Halloween pen kedam kebang kejoy keji aphan pura matijong ni phai sirke barni Bicycle Kiron Pon. Labangso Bicycle Kiron Pon ajai megalong aluhiaman pen Lipson Bay Taxation Advisory Board Chairman lapen Chandra Singh Ronghang Baithalangso Town Committee Chairman atum chetong dunrinti. Lason salang etum pen bangsa School Principal Ari Deng pen lo chali Somar Topan Bicycle Ron Pon. Sonsi lo chali Somar tumpen stamil apuson kemersen warsa ki pipona jok ningkang sampen Assam Government apan kachoro chepajir pon. Wathatlang sopen khorsing taranang ki palya birta Malang News. Bang Tongkep apan lo chali Somar pan pini that Chief Minister special package pen cycle ron poniglo lapen elitum kaching hon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM kahai Dr. Tuliram Longhang lang tum kebori pen ajunik hidup kelak Somar han pini cycle ron pon lapen dak pen Halloween pen segi wang latung Somar tum dak pen kilometer ke provinsi school kahelat do ase alang litum hala so cycle keron pen abangke alang litum joy ke sonsi thaglong lo Somar dum kedam ke bang panama apen choro lo litum Chief Minister lapen rituma CM apanta litum hidup kelak Somar pan lahai cycle keron thai tang tendon bang kela pu school wise tong pipon ma telang ton nijangkar banglong phandelo non bang ka la bangala so school re bothang so higher secondary phandelo pharoi sira thongkebra isi ada la bothang so higher secondary phandelo la pen long ka preka pi bom lo Litum kelang bom lake Malang News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.